cä te kɛɛl kɛ family. Ɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ŋa̱th ɛ my family ɣöö nɛy diaal kɔn te gua̱a̱k kɛɛl ɛ täämɛ ba lat ɛ kɛn ɛ walɛ. Mi tëëkɛ yiey ti ci jiɛɛn kä family nɛn ɛ te nɛy thi̱n kä ca cäŋ ɛmɛ ca da̱a̱k kɛn. Lia̱a̱ Kuoth kɛ kui̱diɛn koc ci kuäär Kuoth cɛ kɛ naŋ. Kä ci nɛy dɔ̱ raar ŋot ɛ bi nɛy min ca ŋi̱i̱ni kɔ. Ciɛ mi la nɛy a lät. Ciɛ mëë cia ba̱ny nɛy kɛ yiey diaal tɛ kɔn ɛ ci jiɛɛn ŋot ɛ bi nɛy lɔ la̱t. Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn. Bä ben gua̱a̱th ɛmɛ tɛkɛ mi tɔt mɛ bä com ni kɔn. Ciɛ ruac Kuɔth ca Baibol ca bi kuɛn. Kä ciɛ ɣöö kuec ruac Kuɔth bä ma ya Baibol. Tɛ mi tɔt mɛ bä lar gua̱a̱th ɛmɛ. Ba lar kɛ kui̱ fundraising ɛ dan ɛ canɛ lat pan na jɛ. Kɛ kui̱ gatdan ni Kɛy Ɣɔn Yiëë. Cɛ tekɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti ca rɔ̱diɛn lar ram kɛɛl cia nɛn ɛ nɛydan. Ci ram kɛɛl cɛ rɔ wä lar piny. Ram mɔ cɛ rɔɔdɛ lar piny go̱o̱rɛ jɛ bi ciötdɛ ba col yɛ. Kä bä yɛ lɛni jiö bä wä ŋuɔ̱t ɛmɛ kɔ continue kɔ thɔlä yio̱w diɛɛt dee dan ɛ canɛ gatdan promise kä jɛ. Mi cɛ lɔcdu cɛ bɛr gua̱nan ɛ ti thi̱n ɛ ŋuɔ̱t ka̱n ni thuɔ̱k yɔɔk kä live. Dit rɔɔdu lar gua̱th ɛmɔ ɣöö dit ŋäc jiö ɣöö ŋän cä ji̱ support kɛ yio̱w ti $10, cä ji̱ support kɛ yio̱w ti $2, kä cä ji̱ support kɛ yio̱w ti $3. Yɛn nɛy tin ŋäc yɛn history kɛ ta̱a̱dan ɛ ci ben kɛ gatdan ŋän göörä ɣöö bä kɔn col ramɛ. Ramɛ ci yio̱w cikɛ ɣɔ̱ŋ ŋun kɛ piny. Jɛn puɔ̱nydɛ cɔalɛ Puuc. Cɔalɛ Puuc Nyäl, cɔalɛ Puuc Nyäl Jiök Gat Nyam Bɔ Yaŋ. Puuc Nyäl Jiök Gat Nyam Bɔ Yaŋ ɛ ram kɛl mi la dietdan kɔn iti cɔal kɛ nɛy ti naath tɛkɛ US. Ram kɛl mi nhɔk jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn la lätdɛ kɛl kɛ community dan ɛlɔ̱ŋ cɛ yio̱w ti $50 cɛ kɛ wä nyɔk mi ŋun ɛ kɛ. Kɛ ɣöö nyin kɔn diaal la go̱o̱rɛ jɛ ɣöö ba kä la̱t wandan kä ji̱ ram mi ci nɛmɛ ciɛ la̱t bi rɔɔdu yi̱ŋ liŋ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ gua̱ndan ni Puuc Nyäl Jiök. Gua̱ndan ni Puuc Nyäl Jiök cɛ yio̱w ti $50 cɛ kɛ nyɔk kɛ mi cɛ kä ɣaat wi̱i̱ yio̱w ni ti $50 cɛ kɔn ɛ ca ŋun ɛ tuŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Ŋuɔ̱k Cuɔ Nyawec Tuɔ̱ɔ̱r. Ku la nhial luk say. So kä gat da̱r rɔ tɔ̱tɔ̱ cɛ rɛ mi ca yio̱w ti kuɔr ca kä ŋun ɛ kɛn kɛ gatdan. Message kulɛ wä kä ŋa kä gatdan, ciɛ panandan ni Kɛy Ɣɔn Ji̱, Kɛy Ɣɔn Ji̱ yio̱w ti ti thol nɛy kɛ kɔn Nuääri kɛ ɣöö kɔn go̱r nɛy dit a ɣöö bɛ bä raar. Ciɛ dit community lɔkä, dit Nuäär kä ŋuan in te rɛy kä ji̱. A jɛn a thol nɛy ɛ yio̱w. Ce̱tkɛ mɛ cɛ kɔn promise cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö dit dun yɛn Nuäär kä ŋuan mi nhɔk yɛn ɛ ɣöö bi dit bɛ raar kɛ jɔwdä. A jɛn kɛ cäŋ kä 17 dee luɔc jɔw wanɛ mɛ kä Nuer.tv. Denɛ jɛ ben a liŋ. Kä dit ɛmɔ bɛ kɔn diaal include la ɣöö mi wä wä ben kɛ kui̱ nyiet bɛ lan ni nyiet Nuäär kä ŋuan. Kä mi wä ben kɛ kui̱ wecdan kɛ buɔ̱mdan kɔn Nuäär kä ŋuan bɛ lan ni jɛ. Ɛ jɛn i̱ tëë thi̱n i̱ wänɛ la ɣöö dee wä ni ɛn kä studio. Tämɛ already ci yio̱w ti 100 cikɛ pɛn, yio̱w ti 100 ŋuɔ̱t ɛ wäkä kä studio. So bakɛ ji̱ jiö bä ɣöö ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n Kɛy Ɣɔn Ji̱ ŋuɔ̱t nɛy kɛ mi lät nɛy kɛ kui̱ kä ti kɔn ɛ te rɛy kɛ ɣöö ji̱n. Wow. Wow, thank you so much, thank you so much. Ala nya Kenya. Nya Akoba Greentown, tëëkɛ yio̱w ti $50. Wow. Thank you so much, dear sis. Nya Akoba, bä ji̱ wä inbox ba den mua wä thuɔ̱k. Nya Kenya, nya Akoba, nya Akoba Greentown. Wow, thank you so much, dear. Thank you so much. Thank you. Ci lɔcdä tɛth kɛ support du. Jɛ nɔn bä kuɛ gɔ̱a̱r piny yɛn nɛy ti naath tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Kuɛ gɔ̱a̱r piny yɛn nɛy ti naath ɛn ɣöö bia nyimandan bia nɛn. Jɛ nɔ duɔ̱ɔ̱r cɛ ka̱p yio̱w ti $50 cɛ kɛ yuɔr piny. So thank you so much. Bä jɛ wä ka̱m ŋa̱t kä dɛ. Mäni ji̱n Kɛy Ɣɔn Ji̱ mi ti gui̱ gua̱a̱th ɛmɔ ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö ci nyimandan ni nya Kenya, nya Akoba Greentown cɛ yio̱w ti $50 cɛ kɛ yuɔr piny. Thank you so much, dear sis. Kuoth malä te duaar rebe. Nɔmɔ jɛn mi nhiam ɛn bi ben kɛ ɣä. Ciɛ kä tin lat kɛ kɛ kui̱ announcements ni kɔn. Rɛy community kä dan gua̱thni kä diaal, tuŋni kä da̱ŋ ŋuan diaal tin te dhor kɔn tekɛ thi̱n puɔlkɛ. Mi luni ɣöö jɛn ɛ jɛn kä ni nɛn ka̱n bä raar kɛ news ɔ. Ba raar la ɣöö thop bä Thanksgiving kɛ kui̱ tekä kä Kuoth. Cä Kuoth Nhial la tɛth lɔaac kɛ kui̱ family kädä. Kä ca la tɛth lɔaac bä kɛ kui̱dun yɛn nɛy tin kɔn ɛ ta̱a̱ rɛydun. Ciɛ nɛy ti ciaŋ a ca̱t thi̱n. Ta̱a̱ kɛ history mi tɔt mi göörä ɣöö bä la̱r yɛ kɛ ɣöö ca la̱r yɛ mi naan ɣöö tëëkɛ ti bä ti̱i̱n. Cäŋ ɛmɛ mëëdan ɛ ta̱a̱ kä Kenya. Thank you so much, dear. Bä yɛ wä inbox la wa wä thuɔ̱k bä yɛ wä kam detail. Thank you. Ŋuɔ̱t kä mi biakä bä lar rɔ̱dun mi tɛkɛ ram mi tɛkɛ support kɛ kui̱ gatdädan. Kä dɔ̱ŋ ca ji̱ ŋa̱ ŋa̱t kä yɛ ŋuɔ̱t is still cäŋ cä wä ruacdädiɛn bä yɛ wä nyɔk kä mi jiäkä ji̱ ciɛ bä ciötdu nyɔk kä mi bä jɛ wä gɔ̱a̱r piny. Bä yɛ nɛn nɛn a comment kun. Cäŋ ɛmɛ mëëdan ɛ ta̱a̱ rɛy wec kä Africa. Yɛn nɛy ti naath ciɛ nɛy ti kɔn ti te kɛɛl kɛ ɣän ɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ cuɔ̱c ɛ thi̱n. Cäŋ ɛmɛ jɛn cäŋ ɛ dan ɛ meŋ kɛ nɛy kɔn ɛ gua̱n tɛɛr. Cäŋ kä 1 kä pay 12 kɛ 2025, 2024, sorry. Jɛn gua̱a̱th ɛ kɛc kɛ gua̱n tɛɛr ɛ ci yiey kä cikɛ dee jiɛn kɛ jɛ rɛy wec kä Kenya. Mi laarɛ jɛ ɣöö bä ti gɔw tëë kɔn ɛ ci tuɔɔk kä ŋa. Kɛ ruɔ̱n ɛ danɛ ci wä kɛnɛ tin jiäk kɛn bakɛ cɔl jɔw. Kɛ ɣöö la Kuoth la tɔ̱ wä yiëë ran ɛ jɛn. Cua kään kä cä gua̱a̱th ɛmɛ ca cop ɛ jɛn cäŋ ɛ ka̱p kɛ ŋa̱ gua̱n tɛɛr. Ci gua̱n tɛɛr cäŋ ɛ ka̱p kɛ jɛ la ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ puc ɛn ɣöö derɛ yiëë kä derɛ kä bath. Kɛ ɣöö känɛ rialikä kɛ gua̱a̱th ɛ dan cä kään kɛ jɛ. Kä jɛn ɛ liaw Kuoth. Ɣöö thilɛ mi dee raan ɛ luäŋ kɛ länä kärɔadɛ mi kän Kuoth ɛ lar ɣöö nɔmɔ bɛ happen. Kɛ palun kɛ nhökdun kɛ lät tëë kɔn ɛ latdɛ kä yɛ cua kään. Kɛ wukit mi ciek kɛ wukit thiaŋ. Kɛ thaak mi ciek kɛ thaak ŋuan. Ɛ jɛn ɛ ka̱p kɛ ŋa̱ gua̱n tɛɛr pay 12 2024. Kɛ lo̱wdɛ kä ɣöö lat kɛ thuɔ̱k ciɛ lat kɛ tëk nɛn ti cɔal kɛ i̱ Nuääri. Ram ɛ dan ɛ kään ŋä ciɛ Nuäär. Ram ɛ dan ɛ kään ŋä ciɛ ram ɛ ran mi tekɛ ciöt da̱ŋ rɛw. Mi dɔ̱ŋ mi ruac ni̱n kɛ thok dädiɛn ɛ Kuoth Nhial. Kɛ cua bo̱r ɛ tɔ̱tɔ̱r kɛ ce̱tkɛ mɛ but kɛ tɔ̱tɔ̱r kɛ Bol Mel rɛy wec. Cua ja̱a̱l ɛ kɛn, cua ja̱a̱l ɛ kɛn, cua ja̱a̱l ɛ kɛn, cua bo̱r ɛ tɔ̱tɔ̱r kɛ kɛ. Mɛnɛ mɛ wa luäk jɛ cua luäk wec jɛ. Kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti̱i̱t kɛ lua̱ŋ Kuɔth Nhial. So liaw Kuɔth Nhial ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cä cäŋ ɛmɛ ca cop. Kä cɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë la ji̱ tɛɛr. Tëë gör kɛ jɛ kɛn ɣöö dee ɣöö thil ram mi cɔal i̱ Nuäär mi lat cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ cɛ kɛ moc kɛ puc. La ram ma kuec lueth kä South Sudan kɛnɛ Nuäär weu tëë kɔn ɛ ca tëë dee bath ɣöö ŋuɔt ɛ tëëkä. Kä bä tëëkä bikɛ bä raar man ɛ lɛckä. Run ti cia bi cop ŋän bä kɛ cop. Kä ŋuɔt ɛ la ɣöö ko̱r känɛ rɔ ŋuɔk kä kɔn thilɛ kɔn mal. Kɔn ɛ ma kuec lueth kɛnɛ Nuäär weu tëë kɔn ɛ ca ŋä dee nyääk kɛn kɛ 2024. Thilɛ ŋä mal kɛ yɛ ŋot kɔn te kɔn rɛy köör ɛmani ɛ tämɛ kä cä bi give up ɛ ɣöö bä nyinkun bä kɛ lat. So kä yɛn nɛy diaal tin kɔn tin wi̱el ciɛ Nuäär weu ti kɔn ŋot kɛ mi jäl kɛ. Ŋot kɛ kɛ mi ruac kɛ tämɛ gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Go̱r kɛ gua̱thni diaal tëë kɔn tëë la jal a thi̱n. Ruac kɛ ŋuɔ̱t rɛy wec ta̱a̱ kä Rwanda ta̱a̱ nikä. Ci Kuoth cɛ ŋä ka̱m raar tetdä dun. Gua̱dä min ta̱a̱ thi̱n. Min cuɔpä jɛ cɛ i̱ cop kɛ tëkdun, cuɔpä jɛ kɛ tëk Kuɔth ɛ cɛ ka̱m ŋä. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ liaw Kuoth Nhial kɛ cäŋ ɛmɛ jɛn cäŋ ɛ cɛ ku bɛy kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kä ŋä cɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. La ta̱a̱ thär jiɛɛn. Sorry, ji̱ ram ɛ yɔ̱t ŋä kämä. So cɛ bɛy kɛ ŋä ɛlɔ̱ŋ, cɛ te kɛɛl kɛ gaatkä, kä cɛ te kɛɛl kɛ family dä. Cɛ naath cɛ wi̱diɛn cɛ gäy ɛn ɣöö ɣän bä tiek i̱di, cɛ ciɛ maarä cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ käp. Jɛn gua̱a̱k ɛ wuɔ̱r kɛ ŋä ŋä ram mi ca̱r mi ca da̱a̱ muɔ̱n mi ca̱r mi ci gua̱a̱r cɛ ko̱rɛ cɛ tɛr. Mun ni ca̱r dan ci gua̱a̱r cɛ ko̱rɛ cɛ tɛr. Mɛ ka̱m kɛ jɛ raar kä jɛ lap. Kä jɛn ɛ dan ɛ cua ben wuɔ̱r thi̱n ɛ la ɣöö jɛn ga̱a̱ŋ ni yee ko̱ ba ŋä näk kɛn kɛ lat thuk kɛ ko̱ kua fight kɛ tëkdä. A la ram mi ca dap rɛy wec. Jɛn gua̱a̱k ɛ cu gua̱a̱r ɛ tëë kɔn dee te kui̱ jäŋä. Kɛnɛ nyiee maar. Kɛnɛ tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ family kädä. Ko ɛn raan kä Nuääri näk ji̱ family du. Jɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ cua go̱r ɛ ɣöö dee raan derɛ yio̱k kä tɔt ɛ kɔn ɛ jiäk kä Salva derɛ kɛ wä rep kɛ tëkdä. Ba kä ka̱m yio̱k ɛ ɣöö dee yɛn nyaam ɔ derɛ tëk derɛ bath lakin ci Kuoth ɛ lo̱. Mëë ba rɛy wec kä UK puɔ̱t kɛnɛ ŋä. Cä bee la wee cä luɔnɛ jɛ bä bɛ te ro̱l kawaini. Ro̱l kawaini te my family te thi̱n i̱ wan kanɛ go̱r dee ben thi̱n. Lakin puɔ̱t kɛnɛ ŋä nɛy tëë kɔn tëë nhɔakɛ tëk kɛn ɣöö la ja ŋa̱c kɛ ɣöö ɛn raan mi thilɛ buɔ̱m ca dee näk kɛ ɣöö thilɛ buɔ̱m. Ci nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ tëk human right cu kɛn tëkdä cu kɛn ɛ kään. Cua ŋä put ɛ kɛn ɛn tämɛ ka jäl nɛ gua̱thni diaal ɛ kɔn ɛn tekɛ thi̱n ruackɛ. La but kɛ mi luɔ̱ny kɛ ŋä naath ni rɛy wec ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n la ɣöö go̱rkɛ. But ɛ yɛ la̱r nɛmɛ. Mi bi naath ciɛ juɔc kɛ nɛy kɔn nɛy tin diaal ɛ kɔn ɛ la̱r nɛy ɛ Nuäär ɛ Nuäär. Gua̱thni diaal bä yɛ jiök ɣöö ɛn ram mi ca la̱th kä tëk ɛn an ɛ ta̱a̱ thi̱n ciek kɛ tëk ɛn an ɛ ta̱a̱ thi̱n kä Africa cia bi luäŋ kɛ näk. Bɛ lɛ ni kään ciek kɛ Mary Nyandɔw. Gaat diaal tin kɔn ti ruac ram mi te rɛy muɔ̱ɔ̱n kä South Sudan ciɛ tɛk kä East Africa gua̱thni diaal kɔn juɔc yɛ kä thi̱n. Ci raan bä mec pɛn tetdɛ jäŋä ciɛ tetdɛ Nuäär weu. Ɛ bɛ luäŋ kɛ mi näk ɛ jɛ. Lakin nyinkun diaal kɔn lat yɛn kɛ liɛŋä kɛ. Mäni ni ɣöö cia ɣɔn ɣöö mi ta̱a̱ kɛ kar ciɛ family ni kä nɛy diaal kɔn te thi̱n dee naath dee kɛ moc kɛ riɛk. Cä kɛ ŋa̱c kɛn diaal lakin thil ram bi pɛn tetdɛ dun. Kä thil ram bä luäŋ kɛ gaŋ duŋ ni ɣöö Kuoth ɛ danɛ kään ŋä pay 12. Pay 12 ɛmɛ. Mɛ cä cop ɛ walɛ cäŋ kä kɛl kä pay 12. Kuoth ɛ kään ŋä bɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ mar yɛ kä ti go̱r yɛn kɛ bɛ kɛ gaŋ. Cä bi jɛny kä Africa kɛ ɣöö bi kuäär malä bɛ bä raar. Cä bi jɛny kä rol kɛ wa̱i̱ni. Bä luny kä Africa kɛ kuäär malä bɛ bä raar cäŋ yɛn i̱ cia käp i̱ cia la̱r rɛy ɣöökä. Biɛŋ ɣöö mɛ tiath ni walɛ bɛ ŋɔaŋ bɛ bä raar bi Kuoth ɛ ka̱m raar. A banɛ rɔ nɛn bä cä jɛ go̱r bɛ ɣöö dee tɛr ram mi dee li̱w kä yɛ. Duundɛ ɣöö yɛn nɛy diaal tin kɔn tin wäär. Tin ŋot kɛ mi wäär kɛ mäni mi cärä kɛ täämɛ yɛn diaal a rɛy bɔkdä kä my notebook. Since 2024 ɛ go̱o̱r yɛn ɛ kɛ jɛ. Family dä mëëdan ɛ ci rɔɔdɛ nɛy te cia rɔ rialikä. Tëë go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö jɛn dee yɛn ɛ bath kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Mäni yɛn ɛ te kɔn ɛ ca ka̱m yio̱w tëë go̱o̱r yɛn ɛ mäni my location ɛ kä miɛn ɛ nɛy tin la jur. Ciötkun ka rɛy bɔkdä. Ŋa̱cɛ yɛ. An palä min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö Kuoth malä bɛ yɛ gaŋ. Ɛ cäŋ cin ni ran cikɛ thuɔ̱k Kuoth bɛ ninkun bɛ kɛ rɛp. Bia nɛy kɔn jɔl kɛ mi nɛn yɛn nɛy ɛ bakɛ kɔn success kä mi lä nɛy ɛ. Bi nɛy kɔn success in life. Bia kulɛ wä can. So ɣän ba raar kɛ latest kä lɔc kä Kuoth Nhial ɛ kän ŋä. Te dee nɛn ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Nuäär wɛw. Ri̱wdiɛn diaal ti ŋuan kɛn täämɛ ti ruac thokdan ɛ ca jɛ believe ɛ ɣöö cä bɛ raar ɛ wec kä Africa. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö jɛn thilɛ nɛy ti cɔal kɛ i̱ Nuäär ti na̱k kɛ ti walɛ thilɛ kɛ buɔ̱m. But Kuoth in te nhial cuŋɛ kɛɛl kɛ Nuääri. Mäni Nuäär mi a rɛy riɛk kän tämɛ gua̱n an ti thi̱n ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö cu Kuoth cu i̱ päl wä. Bi Kuoth bɛ ji̱ ka̱m raar gua̱a̱th ti̱ti̱ nɔ. Ca jɛ ŋäth ɛ kɛn ca jɛ believe ka go̱o̱r ɣän tämɛ rɛy wec kä Africa thilɛ gua̱a̱th mi ca do̱ny ciök ɛ kɛn. Mi cä kɛ liŋ ɛ ti lat kɛ kɛn la li̱w ni ɣän kɛ tɔ̱. Aŋa yɔr kä ram kɛl. Tekɛ thi̱n kɛ naan diɔ̱k. La ɣöö ca talponikiɛn ca ku lɛp kuaŋä lɛ record ɛ kɛn. Ca ŋä yɔt kä kɛn la ɣöö go̱o̱rkɛ jɛ dee jɛ lar ta̱a̱ wi̱ni. Ci kɛn jiɔam ɔ ji̱n ti ro̱l kɛ wa̱i̱n mɛ ŋuci na jɛ kä yio̱w. Kɛn yɛn nɛn. Ŋuci na jɛ kä yio̱w la thiek ji̱ ŋun yio̱w ci yio̱w ci kɛ ŋun. Yio̱w dee kɛ cop ɛ jɛn kɛ ɣä pay ɛ ben. Ro̱l kɛ wa̱i̱n ca nyin kɛ ŋuɛny piny. Jɛn jɛ kɛ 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 la̱t. Kä ŋän mɛ ba̱a̱kä cä bäkɛ ciaŋ ciek kɛ nɛy ti kɔn nööŋ kɛ migration. Puɔt kɛ ni ŋä kɛ yɛ. Ciaŋ ɛ dee kɔn ëëdan. Mi cäŋ dee yɛ bä nyɔk kɛ lätdä kä ko̱o̱ŋ ŋän bä dee yɛ moc kɛ mi cam yɛn. Cäŋ dee yɛ bä luäŋ bä la ɣöö dee yɛ bä nyɔk kɛ lätdä kä ka̱n warɛgak ni lan ni jiɛ. Go̱o̱rä ni yio̱w ɛn tämɛ ni yɛn yio̱w tɛ kɔn ɛ ca ka̱m yɛn ɛ kɛn ɛ te rɔ̱w ya go̱o̱rä nyandɔ. Mi nhɔk yɛn dee yɛn ɛ moc kɛ ɣöö gua̱a̱th mi bänɛ bä warɛgak ni jiäk bä lät. Dee yɛ lɛ nyɔk kɛ mi ram ɛ yɛ. Gɔaa kɛ puc ɛ ɣöö dee raan derɛ tëkɛ dee lɛ thiecni duɔ̱ɔ̱r. Kä mëë yɛn ku yɛn ɛ lɛ nä. Duŋ ciaŋ ɛ nä nɛɛdan kɛn yio̱w tëë kɔn nä ciɛ cikɛ yio̱w thuɔ̱ɔ̱r. Dee yɛn ɛ kulɛ jeni. Yio̱w jiäk raan kɛ kɛ ɣöö tëk raan mi ci Kuoth cɛ ni̱n ɣöö cɛ kä ret bi yio̱w bikɛ jɛ. So kɛn Satan mi diaal tɔ̱tɔ̱ lat kɛ kɛn tämɛ yɛn nɛy ti naath lat kɛ kɛn nɛy ti kɔn tin ŋuɔ̱t lɔcdiɛn kɛ mɛ ɣɔ̱cɛ. A wa ta̱a̱ rɛy wec kä Africa ŋo̱o̱r kɛ mi go̱o̱r kɛ ŋa gua̱th diaal ɛ kɔn ɛ cä rɛt. Wi̱i̱ diaal tëë kɔn ɛ cä rɛt kɛ wuɔ̱ɔ̱r mëë la ŋuayɛ jɛ kɛ jɛ ba wä wi̱i̱ yɔ ba ŋa ŋa̱c bä rɛ nyɔk kɛ jiɛɛn ba wä wi̱i̱ yɔ ba ŋa ŋa̱c bä rɛ nyɔk kɛ jiɛɛn ka go̱o̱r kɛ na kɛn. Thilɛ ram mi ka̱n yɔ̱ɔ̱t kä rɛy wec mɛ kä UK. But ŋäc yɛn ŋu? A jɛ reason in la yɛn a nɛn a tämɛ ka̱r rɔ ni ko̱t kɛ kawaini kɛl kɛ yɛn ram mi ci bɛ ro̱l kawaini la go̱r yɛ bɛ nyuɔth ji̱ Africa ta̱a̱ ro̱l kawaini. Mi ci bi wä cäŋ kä muɔl kä ji̱n bɛ la wi̱i̱ kä street gua̱a̱r na ta̱a̱ kawaini ti bo̱o̱r tekɛ thi̱n bi rɔ wä thɔr thi̱n. Jɛ reason a cä rɔɔdɛ puɔth kɛ jɛ ko̱ go̱r a jɛ gɔaa ɣöö bikɛ wee kɛ mi mi̱th kɛ kamɛ lɛr ko̱ ɣɔw cɛ da̱k kä ji̱ nup. Kɛ yio̱r tɔ̱ la ka̱m tɔ̱ mi ca kac kɛn nyandɛ ɔ kä Rwanda. Bikɛ kac raar ba kä ka̱m kɛ bi wä kä Rwanda la tɛt in mi tɔt mi la ka̱m kɛ gaatkiɛn. Mi ci Kuoth ɛ la̱r rɛy Nuer community ɣöö bä päm ni ti ŋuan bä kä rɔm kɛ ciötdä ma jɛ lɔ̱ŋ. That's why jɛn cä rɔɔdɛ la köödä mɔ. Min dɔ̱ŋdiɛn. Ti diaal a ti bikɛ thuɔ̱k. Ɛ Baibol i̱ kɛm mi gɔaa gɔaa ni jɛn kä wäl yi̱rä. Di rɔɔdɛ mɔc kɛ ria̱a̱k derɛ ŋuɔ̱ny kɛ jɛn gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɔ. But mi wee wä cop i̱ yɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛnan ci thaakdɛ cɛ thuɔ̱k bi ŋuɔ̱nydɛ bi thuɔ̱k. Nyin wec muɔ̱ɔ̱n thiɛmɛ la dɔ̱raar. Ni ɛ raan ni ruacɛ ciɛ dɔ̱raar. Mi kulɛ nyan ni raan ni ci Kuoth kulɛ cak tet kɛ rɔɔdɛ ciɛ dɔ̱raar. Ɛŋu dee ŋɔaar wa dɔ̱raar kɛ kämɔ? Ŋäcni ɛ gɔaa wee mi ci lia̱a̱ cɛ ben tämɛ cäŋ ti̱i̱ kɛ yio̱w kä baŋ ci Kuoth dee mɛ jiɛ ɣöö gua̱a̱r in naŋ yio̱w kä tetɛ kä baŋ ti rɛm ni̱n kä. Lakin kɛmä gɔaa gɔaa ni jɛn ma̱a̱thnikä. Kumɛ dɔŋ ni nɛmɛ ma nakä na thi̱n ɛ kɛnɛ bɛ thuɔ̱k. Bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱dan ɛ ɣöö bi raandu mi ci nä. Bi ɛ wä ti̱em ba den. Kɔn ɛ ti diaal thuk kɔn rɔ̱dan ti ruun bi na nyuur bi na rɔ̱diɛn guul. Ni ɛn dɔŋ ɛ tɔ̱ mëëdan ca rɔ thuk mëë te kumɛ te dɔɔr. I remember tëëkɛ gua̱a̱mɛ ci lɔk rɔ̱diɛn kɔn nä thi̱n. Tëëkɛ wuni lɔk kä te buɔ̱m buɔ̱m ni ca nä kɛ lɔk kärɔ. Wur nan cɔal Gatwec Duel nan mëë dan tɛkɛ wuni lɔkä ti ci li̱w ti cɛ näk. Mëë ca yiɛn kä Jubɛ ɛ wur jäŋ a cuɛ kä tim. Cuɛ gaan manä tëë kɔn tëë cɛ näk kɛ mi kui̱ ɛ luɔtdɛ rɛy lɔkä cɛ kä tim. Manä ma tɛɛ dɔɔr an ta̱a̱ Gatwec tim a gaari. The same kä kɔn diaal a tämɛ ni kä nɛ kɔn diaal tëë kɔn a ci li̱w tim kɔn kɛ. Ji̱ ram mi ŋot kɛ mi camɛ ni riɛm nuäärä mɔ. Ji̱ ram mi camɛ ni riɛm nuäärä mɔ. A ci go̱r cuɔ̱ɔ̱ŋdu kä Jinub Sudan. Ŋäcni a gɔaa wee bi gua̱a̱th cop kɛ kui̱du kɛ ɣöö ji̱n bi nyuur. Bi nyuur bi rɔɔdu guul. La Kuoth la ri̱t ɛŋɔani. Mi ci cu ko̱t kä ma walɛ mɛ ci guiy ni jɛ ɣöö jɛn min di̱t ni jɛn la wee tekɛ gua̱a̱th mi la Kuoth ya wä naŋ kɛ jɛ. Ɛ bɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö ji̱n ɛ gua̱a̱th ɛmɔ biɛ cop. Kɔw ni gan mɔɔri. Kä ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö tɛkɛ gua̱a̱th kɛ ti diaal. Mi luni wä jɛn kɛl ɛnan cä rɔɔdɛ la thuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ jɛ kä cä rɔɔdɛ ko̱t gua̱thni diaal. Kɛ ɣöö ŋän ciɛ ŋän gua̱n liakä. Wä ŋa̱c jɛ tɛkɛ nɛy ti aŋuɔ̱t kɛ mi la jiök ɛnan ɛ nyandɛ wä jakä Kenya. Ba moc kɛ kuɔm in di̱t ni nɔ bɛ ben. Ba ŋa bɛ go̱o̱r, ba ŋa bɛ go̱o̱r, gua̱a̱ go̱o̱r ŋa thi̱n a yɔ cɛ nyan ba na jiɔ ca liŋ a cɛ wa Rwanda. Ba nyɔ moc kɛ ticket wä kä Rwanda. Ɛ nyɛ ti̱i̱t ɛ tɔ̱ ti kɔn la wä kɔr kɛ jɛ riwdiɛn wanɛ kɛ la kä ma gaat kɛ rɔa mɛn gaatkun. Mi ciaarä ku jɛ kɛ nyandɛ wä kɛl kɛ Nuer community mi ku yɛn juɔyni. Lakin ci Kuoth a ka̱m raar tetdɛ dun kɛ 2024. Jɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ cuɔ̱cɛ thi̱n. Kä ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱dun kɛ bi bia cuɔ̱c bia lɛ guäl. Kä cia bi guäl kɛ jua̱th ti bɛy bia, kä cia bi guäl bɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ i̱ gal i̱ bia wäär kɛ wäär kɛ ŋa bat bia guäl kɛ ciën. Bi nɛ yɛ ciɛn kɔn gaat nuääri. Thilɛ kɔn ram mi pen nɛ yɛ ɣöö derɛ te kuäärädɛ. Derɛ te rɛy kuäärädɛ kɔm ɛn politik kɛɛliw la te raan kɛ gua̱a̱dɛ mi te thi̱n. Lakin mi ti gua̱a̱du mi ti thi̱n kä ji̱n kɔw ni community du bi gua̱a̱ ben kɛ kui̱du. My dear sister, ciɛ my dear brother, ciɛ ji̱n my dear dad ɛ guiy ŋä mɔ. Bi gua̱a̱ ben kɛ kui̱dun. La ti diaal kɔn cam yɛn kɛ ba yɛ tuey kɛ tuey juath. Ce̱tkɛ mi nɛɛnɛ jɛ ɛn täämɛ la ɣöö kɛn i̱ diaal ɛn kɔn tin dhok kä South Sudan kɛ dhok cieni mi nanɛ te rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ. Ciök kɛn diaal cikɛ la ciö deet. Ca kä bäl ma ci man pa lɛ̈ɛ̈ni cikɛ la ciö deet la ciö rɔɔmni cikɛ ciö bowni bä. Ŋäc yɛn ma wi̱t kɛ kɛ wi̱t inan kɛ cien. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ län ni rɔɔdu kä a kän cäŋdu ni kuɔny. Lar ni Kuoth Nhial tɛth lɔc koc cäŋ a ka̱m raar tetdɛ nuɔ̱ɔ̱r weu. Gua̱thkun diaal ɛ kɔn ŋot yɛn kɛ mi go̱o̱r yɛn thi̱n ruac yɛn ni te ŋot di. Bä luny thi̱n Africa. Cɛ bi dɔŋ rɔl kawaini. Cäŋ a bi kumɛ da ben a la kumɛ Jinub Sudan in thuɔ̱k. Kɛ kumɛ ben a kumɛ Jinub Sudan bi can Jinub Sudan diaal bä kä rol. Man jɔwni diaal kɔn cia cɔwkiɛn cia kä thuk. Man diaal tin kɔn cia juic kä dɔr kut gaankiɛn. Nɛy diaal tin kɔn tin cuc. Tëë cia gua̱nikiɛn cia kä na bi kumɛdiɛn bɛ rɔ dhil i̱ ben ci ɣɔɔdan bi guut kɔn ji̱ South Sudan ɛ kän ɛ ben. Duundɛ ɣöö ram mi a bum lɔcdɛ na kä yɛn nɛy diaal kɔn ni cuc gua̱thni diaal kɔn diɛn thi̱n ba nyakɔ ba repeat again. Cu give up. Rɛwdu ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ wä give up. Mi wi̱i̱ wä luny jɔwä jɛn jiääkdɛ. Yecu Kritho cɛ na jiök ɣöö dee nɛy diaal dee kä pälikä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ wee ram mi ci ro̱ŋ kɛ ɣöö dee pälikä ɛ ram mi kuɛth yieen thuɔ̱k ɛ rɛl rɔɔdɛ. Cɛ nyɔk kɛ mi luc jɛ na bä ɣöö nɛnɛ. Cɛ wee dee maar kɛ ram mi ci ciötdä ciɛ wä kɔa. Ɛ cɛ jakä tham. Ɛ jɛn dee maar kɛ ram mi ci ciötdä ciɛ wä kɔa. Ɛ cɛ wä lä gua̱thni dee tin kɔn te mi̱emkiɛn cuŋä ala nɛy ti kɔn la kuarä kaba. But duŋdɛ ɣöö ɛ jɛn ŋän puɔ̱nydä cɛ dee maar kɛ ram mi ci luɔc kä gua̱n jiäkni. Ɛ jɛn ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä bi luɔc kä nɛy tëë kɔn. Tëë ca guur nääkɛn. Ca muɔr, ca mi̱eth, ca ji̱ mi̱eth kɛ raan ɛ kɛn. Ca ji̱ mi̱eth kɛ raan ɛ kɛn. Ca ji̱ jiɔ tɔ̱ɔ̱cni kɛ muɔɔr. Ca gatdu mi duŋ tiit, gat mi te ji̱i̱du ca rɛt kɛ ciöt kä ɣɔ̱k yɛn nuäär. Ca rɛt ji̱ ciek. Ji̱ ram mi mɔ mɛ ci tɔ̱rɔ̱ cikɛ nɛnɔ. Kä bi loc thi̱n jɛn ji̱n gua̱r yɛ kä. Bi leny ni kä nɛy ti kɔn te rɛy ti kɔn kɔk kɔn lɛ cam ɛ kɛn. Ɛ jɛn ji̱n gua̱r yɛ kä. Puɔthɔ kɛ ram mi cuc dɔɔrnä. Yɛn nɛy ti kɔn yɔ̱c kä gaatkun kä kɛmni. Yɛn nɛy diaal tin kɔn tin li̱w gaatkun gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n tuɔɔk kɛ gaatkun kä ci gaatkun cikɛ gɔ̱r. Kä kɛn yɛn nɛy ti kɔn in bi tekɛ kuay ti bia mal Jinub Sudan bia ji̱. Gɔaa ni buɔ̱m lɔaac ɣöö ji̱n cu luny jɔw rɛy kä mi lätdi bi gua̱a̱th ben. Kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ ji̱ ka̱m nhial. Bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö ba ji̱ ka̱m duundɛ mɛ mackɛ. Ka̱mɛ ji̱ cuŋni cuŋkiɛn. Ji̱ cuŋni kɔn ɛ guɛy kɛ jɛ kɛn ɛn tämɛ wä ki̱t ɛmɛ wä gua̱a̱rdiɛn ka̱mɛ kɛ cuŋkiɛn. Duundɛ ɣöö cu ji̱ go̱r ɛ ɣöö bi wä kɔɔriɛn. So ŋän ci lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cäŋ ɛmɛ ɣöö ca lɛn i̱ cop. Ɛ ta̱a̱ tëëkä ka̱n ŋäc nyääŋ ɛ ciɛ maari tëë kɔn tëë dap kä ŋäkɛn. Kɛ ciöt kä ɣöö cuɔ̱ŋä kä laarä jɛ gɔ̱a̱n ɣöö i̱ nuääri ɛ raan. Ka̱n ŋä luäŋ kɛ kɔk kɛn la ɣöö ka̱n ɛ cam kɛ tëkdä. Kɛ ɣöö ram mi ca kɔc ja̱ŋ cä rɔ kɛ ram mi ca käp kɛ tëkdɛ kä ca nööŋ dɔktöör mi go̱o̱r rok nath rɛy duel wal. Mi wi̱i̱ kɛ la wä tëëkɛ dɔktöör cia diël cia tha̱a̱nyɛ kɛn deri raan deri ɛnä kɛ yio̱w ti kɔn ɛ kɔak kɛn rok. Ɛ jɛn ta̱a̱ nuäärä mɛ kɔk nuäär dɔ̱diɛn cä ri kɛ ram mi ca jiɔ dɔktöör bi ka̱m yio̱w ti million ni ŋäruɔ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k kɛn naath ɛn ɛmɔ nɛy tin kɔn in ca te wec muɔ̱ɔ̱n ca guiyɛ kɛn la ɣöö thilɛ ɣɔw rat dɔ̱diɛn mia̱a̱n nhiamdiɛn. Nɛy tin guɛy kɛn ni yio̱w kä baŋnikiɛn ɛn ɣöö kɛ kɛn ti kɔn la do̱raari. Ca jɛ ŋäc jɛ tɛk kɛ ram mia̱a̱n nhiamdiɛn rɛy tɛkädiɛn mi bikɛ wä thiec yi run kä ram ɛ cä ca ŋän näk jɛ ŋu. Min kän thaakdɛ kän ni pɛn thi̱n kä kɛ ci kɛn ɛ ŋäth rɛy tɛkädiɛn ɛn ɣöö jɛn ɛ bɛ tuɔɔk. Lakin gua̱n cuŋä bɛ gɔaa kä jɛ kɛ gua̱a̱th mi a ben a ɣöö ji̱n ba ji̱ ka̱m cuŋku. Amäni gatdu mi a ca yɔ̱c kɛ buɔthnä ba cuɔl ji̱ ciet kɛ kuay i̱ yop tëë kɔn tëë cɛt tëë cua näk kɛ ŋa̱thdɛ. December ji̱ ram mi ci cɔwdu ciɛ bath. Ciɛ ci cɔwdu cɛ thil kä ji̱ ca cɔwdu näk kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n Jinub Sudan today kɛ ɣöö ɣɔɔrɛ nuääri. Ala riɛm cuaadu cɛ bä pek piny ciɛ kɛ riɛm ram mi a li̱wnä kui̱ ram mi näk ji̱. Bɛ ji̱ jak kɛ ɣöö bɛ ji̱ pi̱eth run ma̱thdä. Bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱du kɛ ɣöö mi wee wä cop ɛn ɣöö jiɛn bi thuɔ̱k pɛn guäthdɛ. Bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱du kɛ ɣöö bi mi nan ɛn ci cɔwdu ciɛ nä bi ɛ lɔ cam. Bä mɛ tet yɛn man diaal kɔn i̱ cuc kä kɛmni ŋa̱cɛ jɛ puc. Ɣöö ŋän ɛ ŋän ciek ŋa̱cɛ jɛ kɔn man nuɔ̱ɔ̱ri can i̱ cuc. Mun ɛ dan ɛ go̱r kɛ gua̱n kɔn kä go̱r kɛ ɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ cɔw kɔn. Today cɛ rɔ bä luɔ̱c kɔn bä la ɣöö näk gaat kɔn. Lakin bä mɛ tet. Ɛ ciek jɔkdɛ ci la liɛc mi ci gatdu muɔ̱ɔ̱n kɛ buɔth. La liɛc ni nhial. Kɛ ŋäcni ɛ gɔaa wä mi li̱w kɛ gatdu kɛ buɔth ɛ ɣöö ca nuɔ̱ɔ̱r juɔc raar rɛy muɔ̱ɔ̱n i̱ ca̱r. Duŋ mi ka̱n nuɔ̱ɔ̱r ka̱n ɛ juɔc raar rɛy muɔ̱ɔ̱n i̱ ca̱r nyakɛ jɛ kɛ mi na̱kɛ jɛ thi̱n ɛn walɛ. Dee rat dädiɛn mi la raan ma dudi te duɔ̱ɔ̱r. Lakin nɛy diaal cikɛ pa̱a̱r. Nyuakä mi tɔt kɛɛl ce̱tkɛ ta̱a̱dan ɛ tekɛ kɔn i̱ wal. Ciɛ mi lät yɛn ɛ kä kɛm ɛ tɛmɛ nɛy ti kɔn tin ca moc kɛ nambär. La ka̱p kä jɛ kɛn ɛ kuän ci raan ɛ naŋ dueer. La cɔl ɛ ji̱ geekni kɛ ko̱ kɛn pa̱nykiɛn ba nɛy tɔ̱tɔ̱ ba kä bɛ luäk. Ŋun män nuääri kɛ mi cuckɛ ka̱m kɛ ni yiël raar ɛ kɛ rɛy pi̱i̱ni. Ciɛ kɛ nɛy ti te dɔɔr. Lakin bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱dun. Kɛ ɣöö yɛn pua̱nykun bia pa̱r wee. Kä kuay te kɛl kɛɛl bi kään kä yɛ tɔ. Kɛ kɛn i̱ kɔn bi yɛ nän thɔl. Cia bi li̱w ciek kɛ män nɛn kɔn ti ca yɛ luɔm today. Kä ci gaatkun bi ciek kɛ gaat nɛn kɔn nakä yɛ kɛn today. Believe you me, bɛ tuɔɔn ɣöö tomorrow ji̱n ciek cuc ɛ tämɛ te rɛy yiëërä. A jɛn ji̱n ciek ɛnan a ba thi̱n i̱ kat ɛ run ɛ ciek mi a gɛr kɛ bik yɛ nän tämɛ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn gɔrɔ bä la̱r yɛ. Ɛ ŋän nyam kɛl mi ci wä through ti diaal ti jiɛ ti ca ŋa̱c ɣöö Nuer community kɔwä rɔɔdɛ. Kä cä bi give up. Kä nɛy tëë diaal tëë kɔn lär kɛn ɛmɛ ŋa̱c ɛ pua̱nykiɛn. Cä bi give up. So jɛ nan dee go̱r dee lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Mi dɔ̱ŋ diɛn ɛ com dämɛ wëë kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ duel Kuɔth. Tëëkɛ riet mi ca lar nyam kɛɛl. Riet ɛmɔ jɛn go̱o̱rä bä loc kä tin diaal kɔn ɛ la latkɛ ɛ naath kä social media. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ mɛ bä go̱o̱r ni riet kä ba den. Go̱o̱rä jɛ ba loc riet ɛmɛ lakin ti diaal la latkɛ nɛy ti kɔn ɛ ruac ci la kueth kɛ kui̱dɛ cä yɛ bä loc. Bia rɔ wä jiɛ yɔɔr ɛ gukä riet ni kä tin kɔn ɛ latdä. Nɔmɔ tɛ̈th lɔaac ɛmɛn pay thuɔ̱k kɛ ŋä, tɛ̈th lɔaac mɛ la̱rä Kuoth Nhial ko̱ cɛ ŋä ka̱m raar. Cäŋ ɛmɛ jɛn cäŋ ɛ danɛ cɛ cuuc kɛ jɛ, cɛ bɛy kɛ ŋä lɔ̱ŋ. Mäni ŋän cua yɛ piël la wee cɛ bɛy kɛ ŋä. But can't give up. Bä video dɛ ka̱m raar one day ta̱a̱ kɛ video dɛ. Ca record kanɛ tɔ̱ kanɛ bath ja thi̱n. Ba ka̱m raar cäŋ kɛl ma wa my life story wa yɛ wä la̱t bä tekɛ life story. Ba ka̱m raar. Bi ram mi nɛn jɛ bɛ wä nɛn kɛ waŋdɛ ca bi lat kɛɛliw. La̱rä Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛ cäŋ ɛmɛ. Wa kɛn kä riet kɛɛl ɛmɛ. Wɛ kä ji̱ duel Kuɔth diaal kɔn pal kɛ Kuäär Yecu. Nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ my background rɛy Christianity. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa wä ŋän ɛ ŋän kä di̱n duel Kuɔth. Kä nɛmɛ ɛ riet mi wee kä ram mi ci ruac mi cä liŋ kɛ ji̱thä. Jɛn i̱ ci Nyandɔw loc raar. Tɛkɛ gua̱a̱th mi ca di̱t ca ka̱n thi̱n a wa ŋi̱i̱c kɛ jɛ rɛy di̱n kɔn ci kuäär Kuoth ŋun kɛ rɛydä. Cɛ na jiɔ di̱t ɛmɔ cuarɛ jɛ ŋi̱i̱c. Ɛ di̱t Meri Nyandɔw. Nyandɔw cɛ loc raar cɛ la raan cɛ itɛn. Kɛ ɣöö thil ram mi dee kuäär da̱ŋ rɛw lätdi kä. Rieth ɛn kulɛ ben ŋä raar. Ciɛ lo̱wdɛ kɛ li̱eŋ Cɛytan. Kɛ ɣöö Cɛytan tɛɛrɛ i̱ ɣɔaa kɛɛl kɛ naath. Mi ca raan a ŋa̱c jɛ ciɛ ŋä raan Cɛytan. Cä rɔ dee buɔth a thi̱n. Lakin tiɛmɛ ni ji̱ riet ci Kuoth ɛ laar. Kuoth ɛ jɛn ni nɛnɛ ram min ba pälikä, ram min ci ro̱ŋ kɛ pälikä, ram mi kuɛth yieen rɛl rɔɔdɛ. Ɣän kuecä maar maar kɛ yɛn ɛ Kuoth kä kui̱ maar maar ŋä ɛ Kuoth. Mëë ŋun ɛ kɛn Kuoth mëëdan kɛn diit kɛ rɛydä ŋäc jɛ wä bä lat ɛmɛ lat. Kuoth cɛ lar kä Baibol cɛ wee jiɛc rɔɔdu puɔ̱ny duaal läni kɛ ji̱n bi mi̱th bi ria̱ŋ. Kän Kuoth kɔn jiök ɣöö ji̱n cu rɔɔdu lätdi kä. I̱ kɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱ raandä. Te kɔn kɛ lua̱ŋ ko̱o̱diɛn ɛ lät mäni pastori. Diri lät min lo̱k Kuoth ɛ kärɔadɛ ɣöö cuŋä kui̱ dui̱rä. Raan Kuɔth kɛ ɣöö lar jɛ i̱ cä wä raar kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ Nuer community. I̱ lua̱ŋä Nuääri. Gua̱a̱th ɛnan ɛn bi kään thi̱n mi wä Kuoth ji̱ wä jiök ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdu min ci la̱t kä Nuer community i̱ wä ci pal ɛŋä kä ruaadä. Kä keni gaat kä ci gaat tëë diaal tëë kɔn tëë la gaat Nuääri cua kä nä nhiamdu kä cuɛ kään keni gua̱n muɔ̱t kään yɛ käp. Mi wä ji̱ wä päli kä kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö nɔ ba jiɔ̱ɔ̱ŋ Kuoth i̱ ci duel la̱t. Because gua̱a̱th ëëdan ëë cɛ cop ɛn ɣöö ŋa̱r na kɛ luaak gua̱n. Jɛn cuɛ bä raar in Kuoth puɔ̱nynɛ gat Kuɔth ni Yecu ku kɔn la pal in walɛ. Cuɛ bä raar cuɛ kɛc. Cäŋ a ca luaak gua̱n ca jakä gua̱a̱th kɔ̱kä taam ni kɛnɛ gua̱th mi̱thni ti jiëër. Cuɛ bä raar ala wee jɛn cuɛ fight kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Cuɛ ko̱r mi di̱i̱t cuɛ tɛr Yecu jɛn kɛc in nhiam kä Baibol. Puɔ̱ny Yecu Kritho in ku la gat Kuɔth ëë ca jakä kɔn la jäkdan ëë li̱w kɛ kɔn kɛ kui̱dan. Cuɛ ko̱r ɛmɔ cuɛ tɛr. So yɛn nɛy ti kɔn la tekɛ käŋ ti kɔn la lar kɛ jɛ i̱ ji̱ luaak Kuɔth kɛnɛ ji̱ ɣɔaa. Liɛŋä ruaacnikun ti lat yɛn kɛ. Duŋdɛ ɣöö bä yi ti̱em riet kɛl mi a gua̱a̱th ɛmɛ. Mänɛ te ruac thokdan ɛ ŋän Nyandɔw ka̱n ɛ päl i̱ cak diɛn duël Kuɔth ja̱a̱th. Kɛ ɣöö mucdɛ mi ŋun jɛn. Mänɛ nɛmɛ kämɛ jɛn ŋäk ɣöö ba la̱t. Duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ bä kuändä ba jiɛk kɛ jɛ cien la̱tdɛ dee päl. Bä rɔɔdɛ wä jakä scammer. Wal la̱a̱ni ti ci rɔɔdiɛn luɔt kɛ wä tëëkɛ keri ci ni tia̱a̱ tuɔɔk nɔ walɛ. Mɛ te ruac thokdan ɛ kɛn pua̱nykiɛn ni ɛn puɔ̱nydɛ gua̱a̱n la man Palɛk a cop kɛ man Palɛk a jɛn dit i̱ cia pär bi cop. Kä 2 meter. So gua̱a̱th la man Palɛk a cop mi ciɛ dee bo̱o̱n la thom ran nhial tin te tha̱a̱ŋ keri ci ni ya bi cop ɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛn ca rɔ kapa. Kɛ biɛl Yecu kä rɛydiɛn cikɛ nɛ Kuɔth. Wur mi cɔal kɛ David rɛy dhɔaariɛn mëëdan la wee ko̱r. Mi ci ji̱ tɛ̈riɛn cikɛ ben la tɛɛr ɛ ko̱r. So mi lat kɔn ɛ walɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti ci wä raar kɛ ɣöö jɛn i̱ cuŋ kɛ kɛɛl kɛ Nuääri. Jɛn community kɛ cɔl Kuoth ɛ rɛydɛ. Mi tɛkɛ mi näk jɛ ŋa bä lɔ la rɛy Kuɔth bä kɛ lɔ ca ŋa̱a̱n diit. Thil ram bä kɛ lɔc ca jɛ kä thil ram bä lɔc jiö bɛ rɛ bɛ liŋ ruac Kuɔth. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi jɛn locdä raar mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɣöö cä loc raar kɛ jɛ. Ɛn ɣöö luaak community. Ŋän cualɛ rɔɔdɛ dee bi Nuääri. Ciɛ ŋä ram kɛn ni ɛn diet kɔn ala kɛt mi cä wee kɛt diet cä yɛ kɛt kɛ jɔw mi ciek kɛ. Cä rɔɔdɛ ciɛɛn ni nhiam Kuɔth. La thiec ni Kuoth kɛ mi göörä kä jɛ. Kä cakɛ jɛn ɛ Kuoth Nhial la ka bä raar ɛ jɛn. Kɛ ɣöö ni ɛn ji̱n ma ti nyuur ɛ gua̱a̱r nan ɛ ti thi̱n ɛ pal ni Kuoth ɛ täämɛ. I don't think mi di rɔm pär kɛ mi bi raar mi kän Kuoth ɛ ka̱m ji̱ bi luäŋ kɛ lätni kɛ di̱n ɛ naan ciɛ mɛ pär rɔɔdɛ kɛ ben ba. Lakin karɛ jakä scammer. Kɛ ɣöö kɛn diɛ luaak Kuɔth bä ni ɛmɛ la wi̱i̱ kɛ jɛ kä YouTube lat kɛ yio̱w. Thilɛ yio̱w ti ci mec ka̱m ŋä. Kɛ dɛy kɛl bi ŋä jɛ Mɛri Nyandɔw mi ti kɛ dit kɛl ciek ɛn tämɛ ta̱a̱ dit jɛ nandɛ wut ɛ bärɔw tiarɛ i̱ bɔwdä. Dit ti 37. Kän kɛ wä kä YouTube ni gua̱a̱th ɛ dan ɛ ca ŋä juɔc thi̱n ka thi̱n ɛ tämɛ dit ɛ tɔ̱. And I don't think ŋuɔ̱t in ŋä jiɔ Nyandɔw bä dit da̱a̱n dhiec ka̱m raar. Mi la wi̱i̱ kɛ jɛ kä YouTube la latdä kä kɛ yio̱o̱kä. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ ti kɔakɛ cɛ wee bä kɛ ka̱m yɛ lɔrä bia kɔn nyɔk ka̱m na ba. Mi ka̱n kulɛ lät a ka̱n lät. Dee ji̱ cop i̱di kɛn. Latdä ni rɔɔdä kä koc cɛ ŋä jiɔ jiɛc rɔ puɔ̱nydu a lätni koc ji̱n i̱ mi̱th bi ria̱ŋ. Min dɔ̱ŋdiɛn ji̱n mi ci wä duel gɔ̱rä a ti kɛ certificate. Cäŋɛ ji̱n pastor mi te dɔk ci dee nyuur. Kɔn min kula wekɛ ji̱ duel gɔ̱rä. Ɛ wee bi rɔɔdɛ wä lät ikä. Kɔn diaal mi wä kɔn wä lät kɔn nɛy ti kɔn la cɔal kɛ Christian ca Kuoth bi kuɛth wä kui̱dan. Lakin mi wi̱i̱ wä nyuur kɛ ta̱a̱ nan kulɛ guic ji̱ ram mi ruac. Min kuɛth Mary Nyandɔw today. I̱ ci Mary Nyandɔw ca ka̱c raar kɛ jiɛn i̱ tɛk kɛɛl kɛ community. Thilɛ kɛɛdiɛn mi dee na wä nyɔk kɛ lä news. Mi wä na wä nyuur kɛ nyuur in guic i̱. Banɛ wan kɔn diaal kä mani ɛn Kuoth ba kuɛth kui̱dan. So message kɛl ɛmɛ ciɛ riet kɛl ɛmɛ cɛ bɛy rɛy tekädä kɛ ɣöö la lo̱o̱ ram mi kuɛ Kuothdä. Kuɔyɛ pal in pal Kuoth lakin ŋän ŋa̱cɛ pal in pal jɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛ riet kɛl ɛmɛ bä luɔc rɛy riet ni diaal kä nɛy diaal tin kɔn. Ti ci tekɛ ti ca lat ɛ kɛn. Ram mi ci ŋä kuɛth ram mi ti cä yɛ bä loc. But ram mɛ yɛn nɛy ti kɔn in ruac dhɔr mi cɔal kɛ Australia bä ya lat ma gua̱n te lat ruac yɛn thi̱n. Kɛ bia kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cä yɛ liŋ. Yɛn nɛy ti kɔn in ruac kɛ Australia. Tëë lat dee riet ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci Mary Nyandɔw cɛ ka̱c raar i̱ Kuɔth kɛ ɣöö lätdɛ Nuääri news. Wur mi cɔal kɛ David mëë ci ko̱r tuɔɔk kä kɛ ji̱ tɛ̈r cɛ ko̱r tɛ̈r kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn. Thilɛ gua̱a̱m bä ruac Kuɔth lɔ lat thi̱n mi wa do̱rä wä thuk. Bä ko̱r tɛ̈r kɛɛl kɛ kui̱ do̱r duundɛ ɣöö bä cuɔ̱ŋ kui̱ cuŋä. Kɛ ɣöö gaat tiɛn kɔn ɛ na̱k kɛ kɛn diaal thilɛ kɛ duer. Mi la ba raar kä Nuer.tv ka̱n kac mec lat. Mi cäŋ bɛ tekɛ mi bä wä tɛm rɛydɛ bä mɔc kɛ thuk ci̱n ɛmɔ Kuoth la ɣɔɔr ɛŋä thi̱n. Cäŋ bä wä tɛm mi duŋ ti̱i̱t. Cäŋ bä mi tɔt wä lat tin diaal kɔn la lat kɛ diaal kɛ gua̱thkiɛn. Mi ci kac ciɛ nööŋ a cäŋ ni ɛn puɔ̱nydu ji̱n Christian ɛmɔ. Mëë kuɛɛr ŋa kä Australia kä jiön a cuarɛ diit in ti ben raar kɛ rɛy Mary Nyandɔw cuarɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ kac raar i̱ mi latdɛ news. Mi latdɛ news lätdɛ Nuääri lätdɛ kɛ news jɛn i̱ cɛ kac raar cɛ Kuoth i̱ cɛ päl. Cäŋ ci ben ala ji̱n puɔ̱nydu ji̱n Christian ɛmɔ. Ji̱n nya Mary. Kɛnɛ Yecu Kritho la Mary mi thil duel Mary, Mary Magdala mëë dap Yecu. Man Yecu Kritho mɔ. Cäŋ ci ben kɛ jɛ nɔmɔ ci ŋä jiö ni nɛmɛ pay nɛ la tämɛ kɔn gua̱a̱r i̱ Yecu Kritho. Mi ca wä jɛ a kac dee wä biɛt cä ya latdä. Cuɔ̱ŋä kui̱ cuŋä kɔn nakä do̱r nakä jɛ baŋ. An cä bi give up. Puɔ̱nynɛ Yecu Kritho mi bɛ mucdɛ bɛ luɔc jɔw ala diit ti̱i̱t tin kɔn ɛ cɛ ka̱mä mi bɛ kään cɛ bɛ kɛ luɔc jɔw. Kä bɛ kɛ luɔc jɔw. But kä kɛ ŋäcdä kɛ jɛ koc jɛn ɛ Kuoth mi gua̱n cuŋni kä la lukä kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ca gui̱cä kɛ gui̱c ram mi gua̱n nyiri. Cä kɛ bɛ mɛc luɔc jɔw jɛn ɛ Kuoth ŋuɔ̱t mi tekɛ thi̱n tɛn. Ka thi̱n. So gua̱a̱th ɛmɔ ba luɔc yɛ yɛn nyiet da̱a̱r rɛw te kɔn cia̱r ɛ jɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Melbourne. Kä Australia ti ruac kɛ ciötdä. I̱ ci Mary Nyandɔw wä cɛ kac raar. Kɛ ɣöö cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ kui̱ döör. Jiö yɛn ji̱ duel Kuɔth i̱ cuarɛ diit Mary Nyandɔw i̱ cuarɛ kɛ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö ci Mary Nyandɔw kac raar kɛ ɣöö cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ döör. A Kuoth malä yɛ puɔth ji̱ cuŋni. Duŋdɛ ɣöö cä bi luny jɔw kɛ döör i̱ ca ŋä dap thi̱n kɔn döör mi wee wä thuɔ̱k. Thilɛ gua̱a̱m bä Kuoth lɔ̱l ri kä thi̱n. Ɛ jɛn gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɔ. Rietdä mi dɔ̱ŋdiɛn. Ɛn bä nyɔk kɛ mi thopä. Ɛ riet pälikä. Ɣän puɔ̱nynɛ ŋän Mary Nyandɔw ŋa̱c jɛ ŋän gua̱n dueeri. Dueerä kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Ala gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ cäŋ ɛmɛ walɛ. Kä my family gua̱a̱th ca ŋä rɔm thi̱n la nyuur nɛy. La cual kɛ nɛy ba nɛy jiök ɣöö mi ci cäŋ ɛmɛ ciɛ cop kä tɛ mi ci dueer dämuɔɔr. Ciɛ nyi muɔɔr kä kɔn ji̱ family la jiök kɛ ŋa̱ päli ŋa̱ päli kä. Tɛɛkɛ ram mi la tuɔɔk ŋɔak kɛ gɔ̱r piny ciëënda. La ŋäc ɛ dueer tin kɔn ɛ ci nɛy kɛ lät kärɔɔda cäŋ ci la ri̱i̱riɛn mi jiääk. Cäŋ ɛ walɛ mɛ la cäŋ ɛ kɛl kä pay wäl rɛw ɛ cäŋ päli kä dhɔra. Cä bɛ raar nhiamdun kɔn tämɛ cä bi te kɛl kɛ family today ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ. Ŋän Mary Nyandɔŋ ŋän gua̱n dueeri. Mi tɛɛkɛ mi jiääk mi cä lar ji̱, ji̱ nuäärä ma gua̱a̱ ti̱ti̱ nɔ. Ciɛ mi tɛɛkɛ mi jiääk mi cä lar raan a kueyä. Ni kä yɛn nɛy ti kɔn la ruac ŋäkɛ telephone. Päli ŋäkä. An cä duer nhiamdu mani nhiam Kuɔth Nhial in ca ŋä. Ba raar kɛ kui̱ päli kä koth ciɛ yɛ forgiveness kä yɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn cä lät kɛ yɛ kɛ päl da̱ŋ wäl rɛw. Ba raar kɛ kui̱ pälikä ɛn ɣöö cä mua̱a̱l kä yiath piny. Yɛn nɛy diaal kɔn ruac kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋä mɛ. Mi tɛɛkɛ riet mi jiääk mi cä la̱r ji̱ ɛ cäŋ la̱r ɛ ji̱. Kɛ la nan la dee news. Ɛ cäŋ kɛ yɛn nɛy ti kɔn ɛ la kuethä bä. Amäni yɛn nɛy ti kɔn ɛ la kuethä. Nɛy ti kɔn ɛ näk yɛn ɛ. Palɛ ŋakä. Ji̱n bä mi tɛɛkɛ mi ci duer ŋa, especially nɛy ti kɔn la yɛn a kueth, jɛn a kɔn la jiön yɛ cɛ riet kun bä luɔ̱c. A raan a naŋ kärɔɔdɛ kɛɛl ɣöö Mary Nyandɔw. Ni cieŋɛ dan ɛ cieŋ a kueth kä cɛ, ni cieŋɛ ca kueth kä cɛ video dɛ nɛn. Naŋ a kärɔ kɛɛl from today ɣöö ci pälikä ni cieŋɛ dan ɛ liɛŋ a jɛ. Kɔ la jɛ jɛ kɔn a ji̱ kän kɔn mɛ cieŋ kɛɛl kui̱ ta̱a̱dä kä kui̱ a ta̱a̱du. Mi kuɛth ŋä dɔ̱ŋ kuɛth ŋä kɛ lät kä mi jiɛɛk a latdä. Cäŋ ciɛ wä naŋ bä la wä naŋ a jɛ kɛ ciaŋ nyiri liɛŋ a liɛŋ a jɛ radiɛn cɛ jɛ liɛŋ a la liɛŋ a yɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn yɛn i̱ diaal kɔn la bä raar ti la yɛn a kueth. Ni kɛ gua̱a̱th ɛ danɛ ci wä. Jiɛ wä yɛ wä ŋän cɛ yɛ pälikä. Cɛ yɛ pälikä lɔŋ a go̱o̱r ni ɛn cäŋ ɛ dan ni ɛn cäŋ ama la di video du ma ko ɛn video ni kun diaal a jakä kä ŋä mi ci ji̱n a mäthdä. Yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a kueth bia ti ŋuan bia kä lat. Thilɛ ram mi ka̱n video dɛ ka̱n a jɛ. An thilɛ nuäär kɛɛl ciɛ ja̱ŋ kɛɛl. Mi te lɔcdä kɛ tɛr kɛ jɛ. Amäni Mary Akuɔl. Mary Akuɔl la but kɛ mi la kueth ŋäni ciaŋ. Mi la kueth ni kɔn a Doctor Riek Machar. Ci pälikä. Ɛ ji̱n nyɛ jäŋä. Mi ci nɛɛkä ci kɛ nä duŋdɛ ɣöö nɛɛkä ba kɛ col ɛ Kuoth Nhial. Ŋuɔ̱t kɔn rɛy köör kɔn yi bat ci pälikä. Ciɛ yɛ forgiveness kä yɛn nɛy diaal kɔn te kɛɛl kɛ ɣä ɛn ɣöö mi tɛm mi cä la̱r raan kɛ lɛpdɛ nɛmɛ palɛ ŋäkä. Ɛ riɛt kɛɛl ɛnɔmɔ. Bi ruacdä mi dɔ̱ŋdiɛn bɛ rɔ nyɔk wä kä nɛy ti di̱t. Tin kɔn in cal kɛ i̱ dieth. La̱rä yɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy diaal kɔn guic yɛn ɛ dɛɛ. Ci raan cɛ gɔaa kärɔa tɛth diɛn mɛ ca kɛt ɛ dho̱o̱l cɛ wee gɔaa raan kɛ raan. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ la̱rä nɛy diaal tin kɔn in cal kɛ nɛy ti di̱t la yɛn a yɔ̱t telephone ɛ la yɛn a yɔ̱t telephone biaŋ a com. Biaŋ jiɔ Nyandɔw wër kɛ wä nhiam kɛ lat ɛ lät mɔ. Nyandɔw bi Kuoth i̱ poth. Palun jɛn ɛ tɛŋ a wal. Wä ɣɛ la wakä yɛ. Yɛn nɛy diaal tin kɔn tin la pal kɛ kui̱dɛ ni cia. A jɛn ɛ tɛŋ a cikɛ cuŋkä. Lar yɛn diaal ta̱a̱ lɔc kä liakä Kuoth Nhial kɛ tëkdun. An thiecɛ Kuoth Nhial ɣöö mi nhɔwä jɛ. Bɛ di̱t tin kɔn ŋuɔ̱t rɛy wec ti la pal kɛ kuɔth kɔkɛn bɛ ni̱nkun bɛ kɛ rɛp. So ŋän ba raar kɛ cäŋ kä kɛl kä pay wäl rɛw. Cäŋ ɛ kän kɛ ŋä. Tetdɛ gua̱n tɛ̈r kän cäŋ ɛmɛ kä family da ba nyɔk kɛ ma ba repeat again. Ɛ cäŋ ɛ la nyuur kɛ kɔkɔn ji̱ cäŋ ɛmɛ. La nɛy rɔ a päl kä thi̱n. Jɛn gua̱a̱n la jiök kɛ nɛy thi̱n ɛ dieth ɣöö päl i̱ ŋa̱ ɣä kä mi tɛm mi ciɛ lät kä ŋa̱ päl i̱ kä. Ko bi nɛy wä rɛy ni̱n ti nhiam ti. A lɔr nɛy. The same kä ji̱ ji̱n nyi maar ɛmɔ gui̱i̱ŋä mɔ, ji̱n maar ɛmɔ gui̱i̱ŋä mɔ. Päl nyi muɔɔr kä, päl raandu kä, päl i̱ Mary Nyandɔw kä. Ko ŋän ŋän gua̱n dueeri. So ciɛ ŋän gua̱n cuŋni. Päl ŋä kä, kä päl mäthdu kä, kä päl ram mi ti kɛ tɛr kɛ jɛ kä. Mi ci rɔ luäŋ kɛ cop kut ram mi ci lät kä mi jiääk luɔny tieydu. Tɛ diet kɛl mi ci Kuoth a ka̱m ŋä kɛ 2024. Diet la wen ɛnɛ kumuc kul a ka̱m ŋä kɛ te rɛydu kɛ gaak ɛ ji̱n gua̱n mɛtdä. Wer kä ram mi te jiɛn kɛ gaak ɛ bia loc maar ɛ jɛn bi Kuoth wä muɔyɔ. Kuoth lo̱ tiɛ lo̱ ŋuɛn ŋuɛni kä lo̱ gaak kä nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ruacdɛ. Luny ti du jaŋ ni jɛ kä lɔr bi riet kɛ kulɛ cop rɛy nɛni ti la di kɛ wa. Diet ɛmɔ mɛ kämɛ jaŋ ŋä yɛnɛ. Ta̱a̱ rɛy gaak mi lual mi di̱i̱t mi gaak kɛ gua̱n. A liak te cä. Ta̱a̱ rɛy gaak mi lual mi di̱i̱t mi gua̱n ɛmɛ ca jiäk ŋän dee yɛn na la wä la ŋuɛn ni jɛ wä dee nan ni jɛ. Mɛ wä Kuoth ɛ wa ka̱ŋä cuɛ ka̱ŋä kɛ la̱k kɛ wäär. Kämɛ jɛ ŋä kɛ la̱k kɛ wäär. Ala ɣöö bɛ ba ɛ yom sibit. I do remember ɛ day 24. Day 24 kɛ pay 3 kɛ wäär. Cuɛ ŋä ker kɛ jɛ kɛ wäär kɛ thaa 1 kɛ wäär. Cuɛ ben mëë cɛ ben in di̱i̱t ɛmɔ. Ta̱a̱ kɛ ruac Kuɔth. Ca ŋä ka̱m ruac Kuɔth luaak Kuɔth mi cɔal kɛ Rɔ̱ŋ Ga̱a̱c la wä cäŋ ɛmɔ dee wä preach. Ɛn tëë wa ka̱m na ti la muc tëë ka̱m na riet Kuɔth tëë kɔn a kɛn tëë lueŋ ɣä kɛ. Ji̱ Kuɔth kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ cua mëë thiɛk ɛ cä dee luäŋ la wee ciek cä dee luäŋ kɛ mi dee yɛ päl. Cua mual kä yath piny cua pal ɛ bä rot. Lan ni yɛ mi la thuɔ̱k. Cä Kuoth jiök gua̱di̱n ni ɛ täm ruac thuɔ̱kdan ɛ ca päl kä ram ɛ duŋdɛ wä cä bi cuɔm nhiamdɛ. Cä jiök gua̱di̱n tɛmɛ dɛy ŋä ŋuɔ̱ɔ̱dɛ gua̱a̱th ɛmɛ cä rɔ luäŋ kɛ cuɔm nhiamdɛ duŋdɛ wä ca päl kä. An cua cu luaar. Cua jɛ päl kä gua̱a̱th ɛmɔ puc kä ŋän mi ca jiɛ dee yɛ na. Ciɛ jɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɛ mäthni kä rɛy kua̱rä Kuoth. La̱rä kɔn diaal tɛ̈th lɔaac. Kä jiök ɛ yɛn diaal ɛ gɔaa ɣöö lätni kä la ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö tɛ̈ ram ɛ cak ji̱. Deri cieŋ ala ɣöö dee kɛ cieŋ manɛ yäŋ kɔn dee kɔn tekɛ cuŋ nhiam Kuɔth. Tɛkɛ yäŋ kɔŋ ɛ mia bi känä kä tɛkɛ lär mia bi känä. Kä tɛkɛ ram mia nyuurä mi la kuɛn yɛn Baibol a cɛ ruac kɛ na mia bi li̱wnä. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ kɛn kɔn nööŋ ɛ raar ɛn walɛ. Jiök yɛn diaal ɛ ɣöö cikɛ nan ɛ ci Kuoth ɛ cak ni ŋä. Tin diaal ɛ kɔn ɛ ci Kuoth ɛ cak kɛ kɛ. Cɛ ŋä ŋun ɛ la ɣöö community mɛ cɛ ŋä la̱th thi̱n ɛ tɛkɛ dup diaal ɛ ba lät ɛ kä kɛ jɛ. Mi wi̱i̱ ŋuan ɛn ɛ run ta̱a̱ kɛ di̱i̱n luaak Kuɔth cu ga̱a̱c mëë ri nyan ɣöö la cɔl ni ɣä. Ɛ ŋän dee bi lɔ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ dee wee dee bi lɔɔkä. Ɛ ŋän dee bi nuɔ̱ɔ̱ri, sorry. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi wä cop ɛn ɣöö wa̱a̱ kä studio wa̱a̱ diet wa̱a̱ ka̱m raar cu ga̱a̱c. Ciɛ jɛn. Kɔ kɛ lät kä ti luaŋä kɛ da̱a̱r rɛw. Ban ŋa̱c ɛ duɔ̱p tin jäl kɛ ɣä. Ɛ jɛn bɛ kɛ ŋä raar mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Yɛn community kɛɛliw. Guk rietnikä ɣöö ɛn ram mi ci ŋä la̱r mi jiääk. Ji̱n nyimaarä mɔ guiy ŋä mɔ. Ji̱n dämaarä guiy ŋä mɔ. Ji̱ ram mi la but kɛ kuethni dämɔ. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö since day one ɛ cɛ video nɛn ci pälikä. Thilɛ ŋa tɛr kɛ ji̱. An luɔtdä ni jɛ thuɔ̱k. Thilɛ ŋa tɛr kɛ ji̱. Ciɛ jɛn. But päli ŋä kä kɛ ɣöö lɛpdɛ nɛmɛ. Ɛ rup mi jiääk tëëkɛ diet kɛɛl bä rɛy diet mi cɛ kɔn ŋun bä Kuoth Nhial, I think ɛ 2020. Diet ɛmɔ kä mɛ jɛ ŋä la ɣöö lony kɛ ni ŋä duel wal. Diet ɛ la wee gua̱ndɔɔŋ ci lo̱cdɛ bath kɛ ni̱n tin jɔak ti nɛn ɛ ti rɛy waak ɛ jiääk ɛmɛ. Kuoth lem ni ɛ thiec jaŋni ɛ wal luaak. Buɔ̱m dueeri lɛ rɔ gua̱ndɔɔŋ min gaak i̱ gua̱n jiäkni rɛy yieen ikä. Duŋ thil i̱ ji̱n ciec cɛ tɛn yɛn. Tëëkɛ ley da̱ŋ rɛw ti jäl kɛ cio̱k da̱ŋ wari ɣɔaa kɛ ŋa̱th kɛ ley ti lany kɛ yɛ. Ley nhiam rɛydiɛn ɛ mul kɛ ley. Ley rɛwdɛ ciɛ ley mi dɔŋ rɛy ɣɔaa jɛn ɛ ruaam. Ja̱ ŋa̱thdu ŋa̱th rɔma cu pɛl ɣɔaa bi ja̱ duŋdu. Ɣöö tëëkɛ ce̱tkɛ ŋuani diaal ti ca̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n te ramdɛ pa̱a̱r kɛ ji̱ gua̱n ɣɔaa. Ka̱n ni ce̱tkɛ rɛy mi tɛɛr yiër kä pi̱w pa̱nykiɛn la lak kɛn WhatsApp pa̱ny ni nath. Mi wee käp rɛy la put ɛ rɔ. Ɛn liɛth ɛmɔ läth ɛ Jesus puɔ̱ny rɛy kä bi cieŋ rɛy pi̱i̱ni kɛ jɛ kɛɛl. Kuoth luäŋ ŋä dɔ̱ ciɛ jɛy kɛ yiëë. So di̱t ɛmɔ kä mɛ jɛ ŋä ta̱a̱ rɛy duel wal riat kɛn ŋä duel wal. A liak te Yecu ku yɛn maar Yecu, Yecu maar kɛ yɔ̱ŋ. Kä Yecu maar kɛ nɛy ti kɔn. Ram mi guic jɛ ɣöö i̱ Mɛri Nyandɔw mɛ jɛ ni ŋa̱r kɛ ŋä raan Yecu ɣöö. La jiön ŋa palä kɛ ji̱ bä i̱ palä bi dee Kuoth bi Kuoth bɛ laŋdɛ bɛ liŋ. Cɛ jɛn. Yecu maarä kɛ nɛy ti wäth kä Yecu jɛn a Kuoth wäthni assassin. Kɛ ji̱n mëë ji̱n nyuän dee cɛy-tan ben kä ji̱n ni ji̱n kä ruaadu la ɣöö puɔ̱ny cɛy-tan. Derɛ ben a bɛ yi bɛ naŋ. Mi ci ŋɛɛny kɛ gua̱n jiäkni dee gua̱n jiäkni luäk naŋ. Ŋän ŋɛɛnyä. Lakin ŋɛɛnydä cɛ ŋä ca̱a̱ŋ Kuoth ala ɣöö ŋä raandɛ. Cual la guɛy ni ŋä mi la rual wanɛ mɛ gak kɛ ma kuec lueth ni la kueth kɛ. Cual guic ni wä ciɛ ŋä raan luaak Kuɔth, ŋä raan luaak Kuɔth mi di̱i̱t. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ, yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th mɛ thiec ni forgiveness. Forgiveness. Yɛn nɛy diaal kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ duɔ̱ɔ̱r, ram mi cä la̱r yɛn mi jiääk. Ram mi cä lɔcdɛ ya̱r cäŋ tɛ mi cä la̱r jɛ jiääk gua̱a̱th mɔ kuec yɛ kɛ ɣöö ŋän cä ŋɔak ŋäc kärɔa. Gua̱a̱ raan kä raan päli ŋäkä wa ci jɔwdɛ ciɛ liŋ thi̱n ɔ bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ yɛn diaal gaŋ. Peace kä yɛn diaal. And happy new month. Kuoth ma la te kɛɛl kɛ yɛ ŋa̱c jɛ ni̱n a ti̱i̱ kɛ kɛ ni̱n a kɔn la ŋer kɛ gua̱n jiäkni. Bä Kuoth thiec ɣöö yɛn nɛy tin diaal kɔn ɛ cia cäŋ ɛmɛ cia cop. Bia bɛ yɛ bä lo̱li. Bɛ yɛ bä lo̱li. Bɛ yɛ naŋ kui̱ yiëër. So kɛ kui̱ kä mi ci ɣän jɛn bɛ ŋa̱ raar. Banɛ ku loc läni kɔn kɔ̱kiɛn. Ji̱ ram mi nan ci ruac kä Australia. Cä yɛ pälikä. Duŋni ɣöö lɛp ca wee rum mi di̱i̱t ni di nan a payɛ kɛt. Te jarɛydɛ wä go̱o̱rɛ biɛ wä jiɛ. Ɛ jɛn ni lɛp ɛmɛ. Lɛp puɔ̱nydɛ ɛ jɛn ni rup, ɛ jɛn ni mi waŋ, ɛ jɛn ni mi duŋ tin mi waŋ rum mi di̱i̱t. Mi go̱o̱rɛ ka̱n cäŋ kuäärä kua̱th kä ti kɛ lɛp gugɛ. Lɛp bɛ mɛ dägɛ puɔ̱ny kä kui̱ puɔ̱ny dɛrɛ cuŋ ni pua̱ny. Ɛ jɛn ni lɛp bɛ mɛ dägɛ puɔ̱ny kä kui̱ puɔ̱ny dɛrɛ cuŋ ni pua̱ny ram ɛ lueek ɛ ŋän. Kɛ lɛp dee la duäc ni rɔɔdɛ ciekɛ ta̱a̱ wuni. Ciɛ jɛ gua̱a̱ muɔyɛ na kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ jɛ. Tëëkɛ dit ti ŋuan ti la lueek ni puɔ̱nydɛ ŋän puɔ̱nydɛ Mɛri Nyandɔɔmi. A jɛn dee yɛn bɛ cɔl walɛ loc raar, dee loc raar kɛ tɛ̈r ko̱r ŋän David, ŋän David Nuɔri. Dee loc raar kɛ tɛ̈r ko̱r. Gɔaa cä yɛ pälikä. So kɛnɛ diaal ni ŋä raar tɛ̈r ko̱r mal tɛ kɛl kɛ yɛn diaal puɔthɛ. Ɛn ɣöö fundraising dan ŋuɔ̱t kɛ mɛ tëë thi̱n mi cia ŋän ɛ lac gua̱a̱th ɛmɔ. A raan yio̱k kɛ la di ja̱ŋ go̱o̱r nɛɛnɛ ji̱ wa wur pa̱ny wur kuɛɛr muaŋ go̱o̱r yio̱k mɔ ya 20. Di ja̱ŋ go̱o̱r mɔ i̱ yio̱k by force by fire. Di ja̱ŋ go̱o̱r ci nɛn cu pan tetku. I need money. Go̱o̱rɛ yio̱w kɛ gatdan ɛ gɔaa nan. Mi ci ŋa̱t kɛn tämɛ lɛl ilɛ wä kɛt diet ɛ yɔ ba wä cä luec raar ŋi̱ny kɔ tämɛ ta̱a̱ luaak Kuɔth a kuɔ päl. So luecni kä video ni kä tɛ gatdan mɛ nöŋ line mɛ. Di ja̱ŋ go̱o̱r go̱o̱rɛ yio̱w. Mɔyɛ kɛ yio̱w. Mɔyɛ kɛ 20 di ja̱ŋ go̱o̱r mɔyɛ. Gɔ̱r yɛ piny. Thank you so much, guys. Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn diaal puɔthɛ. Na yɛn diaal pa̱a̱r. Bye for now.